Kadokave nalitum mathama mantune government pen Hele ke odlonji phan a license rad phan PGpu lata army phan kali lapen ke police phan ta kali rong aso nang pen ne amunit asong tum phan Kedamtang May 2025 Assam CM Himanta Biswa Sharma Assam long amunit tumpan Hele ke olongji phan license kipi laso anews ki klang pen lapen Karju long pen ke Kadokave shok den manghu prong do Kopi phan lo Hele kipi ke rat atum aphan jakong kipi ma mate amethang chirai kom phan lo mate ron thama hai ki doji phan ma pini labangso alam aputhak laso video long chethan ponsna Hele a license kipi Kopi phan lo lapen Kopi ko son a rules do lo Assam along pherememe ason ki klang ji apon ma lale Hele kipi ke tangte video le pangcheng lo na Chief Minister Himanta Biswa Sharma alang isi aron deng ponlo rat atumpan Hele license ki PG phan laso aron ki deng pon lage alang ningduk meme lapen ke pherememe abirta Karjulom pena joglo athe Western Assam nathu Bangladesh border na athe hadak aratum kaike ta ki jog wan ki kombom pena joglo kaike aport tame ka phereju ka cheri pen sike dunang halatum jasmet Bangladesh pen katibok lake Dhubri South Samara Golpara laha henlo laso adim along kaike amat tame illegal akam ki klem tum dopek lapen ke smuggling crimes lapen ke kaike pacharvo lapuson dopek rong ajo arat atumbang kaike aport tame ka phere kisung pen dunang lon ke police atum tame kahelo wing sike do pen jog kaike aport tame men kele dun tong thek thre dopek lahai kisung ke thek long pen jog si CM Bank announce lo Hele license ki PG phan labangso a license lake kaprek amuni tumpan kali only Assam alo ki doarat atum phan chonji jasmet wrong penche hello o police ka vedet adim police tum kili dun tong thek thedet ki do adim tum phan sipi labangso Hele a license ki longji lapen kai apply longji lage halabangso omni thang criminal background of that atum so ilongji bang aphan apran kalmut tang abi pin lapuson atum lapen ke police verification do nangji jasmet lapuson license ki pi the lake Dhubri Western Assam Bangladesh border ahoy along pinang an illegal migrants ajo apor langroy na hat si theng pinang kang hu lapuson dopik lapen ke drugs nang ki supply lapuson dopik pusipu lapen hadak Assam amuni tumpan kether ke hap ka demand lapuson dopik pusipu police stations tame hello pik lasopen men police atum ledunde lasopen kaita rong asortum bang ka phere lapen kasik sak pan si donang lo anpata South Samara ladak tame pinang an rat atum kisung ponang lo akaprek pen kevang atum hadak arong aphan kang hu lapen ke kadiman lapen ke kether ke hap lapson dope lapen kai ke apors tame soar lo tumphan ki pasik sak lapen ke meg lang no ki klem ji phan ki rep ji phan chance kiri lapen ke karlen lapson dope laso illegal ki do open job pinang an tum along lebang ke thi jokes tame dope lo hada Hele a license ki pi lage pinang an tum ke marat api pens tame kisung ki phowe lapuson atum phan tame lo marat api ki aphan gali bonta kachire ki ther lapen ke ki pakat iji aphan Police station of that stame police chihlat phun lapuson arong lapen atam long amni tumangke labangso Hele license phan apply nu long le Hele dulu Hele long lo pot ajat ason ta claim hailo ani chipathe u lapuson stame long le Chief Minister pen pirang an arur soda kipi pondo labangso ahele nali mithang chirai kom phan choji bang phan ke attack phan kali kaita safe lapen ke lock check adim long si labangso Hele binangji keju ya hut lapen ke public place along kaya mata paphang tan long le lapen ke Hele long det stame ankan bang si license bang renew dun bom nangji lapen ke anpars tame training bang ta enun wer nangji jasmet labangso Hele a license ki pi Hele ke pa odlong lake hada kisung ki phobel atumang ke mission lo bonta itum kar bang lo pinang an atim pinang an ke politics join pen kache ther che hap dope aphong tin election hut stame party men pen lapu kache attack dope jasmet lapuson apor hut Hele en pon den na lahem lo ka phere ike Hele dolo pen an su se political misuse bang nang the eo na lahem lo ka phere bang lapen ke owe kimi youths atum gun culture ingthul iden na lahem lo ka phere ni bon stame lan eji pinang an arur so dak son ki pipondo labangso ahele penjong si illegal akam claim idet protangte 7 years an jail damangji bail long le pen bang aphan ki pidun pen jenep check lo protangte 3 years an jail damangji lapen ke labangso ahele josi nangli pangbo det protangte nangli fine pinangji lapen ke license bang ta cancel phit po lapen ke anpata bang aphan ke ther lapen ke pran karmut i protangte lifetime si jail damangji lasin ami tum Kopi simatha labangso Hele license ki pipen e prank ke bangji owe kimi atum lapen itum ka bang long anso se hu chu idu jima e prank ke bangji along suluk sodak atumon nangjab daji malabangso Hele pen jo mate arur sodak si ki pilo per pot thang theji putong nang tum matha ma labangso lam puthak na tum comments long pachini tha tang te pinya video lang sikang tum polo see you in next video thank you so much bye bye kadom